Ndi nthawi ya nkhani pano pa Times TV ndipo muli ndine Mbumba Nkhoma, koma poyamba nayi mitu yake. Amalawi apereka maganizo osiyanasiyana pamene dziko lino lakwanitsa zaka 62 za ufulu wodzilamulira. Bungwe la Totma lati lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 7 billion kwacha pa ntchito yobweretsa Malawi kuchokera ku South Africa. Mu nkhani zina za masewero, National Football Coaches Association yalandira mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Awetson Nyirenda ngati membala wake. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Pamene dziko lino likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 62 lili pa ufulu wodzilamulira, anthu ena apereka maganizo osiyanasiyana ngati dzikoli lili pa ufulu. Ambiri ati dziko lino silili pa ufulu kwa nthunthu kamba kuti likupitirira kudalira kwambiri thandizo la maiko ena pa chuma. Pakadali pano anthuwa ati boma likugwira ntchito ndi mzika za dziko lino pofuna kukweza chitukuko cha dziko lino. Mtolankhani wathu Deborah Madea wayankhula ndi ena mwa Malawi mu mzinda wa Mzuzu. Dziko la Malawi ndingati muna kuyankhula kwachi kuti mwina takha tikugona ndi sitinadzukebe kwenikweni chifukwa tinayenera kuti by now tili pena pache patali kwambiri, koma zikuoneka kuti sitinafikepo chifukwa chokuti atsogoleri athu andale masomphenya awo kwenikweni samayika pa zinthu za mtsogolo, amaganiza za zinthu za tsiku limenelo, koma zoti kutsogoloku kodi dziko lili zatukuke tikuyenera kuyika maziko anji. Mwachitsanzo nkhani ya magetsi ndi nkhani yona kuti yakhale kukambidwa ndithu kuma maboma onse ya mbuyomu. Magetsi amene tikugwiritsa ntchito pano ndi omwewo amene anayikidwa nthawi ya mbuyomu. Sipanakhala improvement yeniyeni yoneka ni maso kuti mwina akwezeko mphamvu ya magetsi. Yera ulesiso kwambiri, we don't want sitifuna kuti tigwire ntchito mochilimika ndi mozipereka mmene tanenera. Kuchosako yera ndiye kuti zinthu zikhala bwinobwino because mujera muli ziphuphu, muli kuba kumene kuti zikhale za munthu mmodzi. Kulesi mumatha kuona kuti wachinyamata malo moti mwina agwire ntchito molimbika pa msinkho wake woti akuyenera kugwira ntchito mwina kuchokera pa zaka kandi 20 kuzafika 40, kupeza kuti nthawi imene amakhala busy kuchita zinthu mowa umene kumataya nthawi kumapanga zinthu zopanda pake, mwinanso kupita maiko anthu ena kumakatukula kumenekoko kuti iwo akhale pabwino. So yera ndi ulesi. Malawi 2063 ndi otheka, koma kutheka kwake ndionena kuti tidziwe kunena kuti mwachisanzo amene alipo akulamuliraje azionetsetsa kunena kuti akayikako kantunda kuti akatiyende tonse tizachita support alipo acha. Okay? Akabweranso ena akapitira ndi omwewo koma tizachita support. Kusamakhale ngati kuyenda kuja kuti mukokana kuti wina ngati apita kutsogolo ayendese dziko lija mukudzira uku ndiye kuti 63 yo izakhala chabe mwina ngati nthano. Koma titakhala kuti tikuyikapo chidwi zimene maplan aziko zilimo kuti zimene zizipangidwa implement ndiye kuti kumbali ya misewu 2063 zakhala zoti azotheka. Ndipo mtolankhani wathu Daniel Zimba wayankhula ndi ena mwa anthu okhala mu mzinda wa Blantyre. Kusintha kulipo ifwa panopata tili pa ntchito tikumagwira ntchito pamene zaka zambuyo ntchito imavuta kuti tilani tipeze ngati mene timapangira zaka baba yani timangokhala m'mizi ndipo pamene timaona kusintha ifwa yoti chochita tikuchiona. Azambiri nzoperewera misewu ndimuna misewu ina ita kuti yakonzedwa ndiye kuti zinthu zina zikhonza kuyandikira pafupi kuti mwina zikhale zili zabwino. Masukulu so ngati m'mizi mundu operewera pali kusintha kwina kuonera kuti mbali ya chitukuko zambiri zachitika kufikira lero. Misewu ina ndi ina yambiri imene kunali misewu kwachitika, mbali ya zakudya ena ayisisa kukhala ndi maulimi awo kufikira lero tikuonabe kuti zambiri zikuchitika. Koma koyamba kalekale kunalibe zimene chifukwa kuti anthu ambiri amazidalira okha nkhani za ulimi kupeza zakudya mosavuta. Ndiye kukondwera kama kukondwera kuti ifeyo mene tilili kunyumba kwathu kuli bwino kale nanga tizipanga chani tiye ndikakondwere 6 July. Koma panali sali busy kuyesera kupusha apa ndi apa kuti kunyumba kwache kulongosoke.
kusintha kwenikweniko ndesi ndikukuona chifukwa kuti zinthu zambiri bezidakavuta mpaka napano ndalama panopo ndingati mwina bora chimene chakhanga chakhazikika ndi chokudya apresident ndinoti akuganiza bwino nanga sindama chifukwa tizikusowa pamene kale kwakha 6 July timakasangala ku stadium. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wakhululukira akaidi 134 ngati mbali imodzi yokondwerera ufulu wa dziko lino. Dziko la Malawi limakondwerera tsikuli pa 6 July chaka chilichonse. Unduna wa zamdziko walengeza kuti Mutharika akhululuka akaidiwa pogwiritsa ntchito mphamvu zawo pansi pa malamulo a dziko. Grace Alinafe Magawa akufotokoza. Malinga ndi chikalata chosayinidwa ndi mlembi wa unduna wa zachitetezo cha mdziko Linda Pacharo Moyo, akaidi 134 anasankhidwa atakwaniritsa zofunikira zomwe zafotokozedwa mu ndondomeko yopereka chikhululukiro kwa akaidi omwe anaweruzidwa milandu. Ena mwa omwe akhululukiridwa ndi akaidi omwe atumikira osachepera theka la chilango chawo, akaidi okalamba, amayi omwe ali ndende limodzi ndi makanda awo, komanso akaidi omwe akudwala matenda osachizika. Boma lati chikhululukiro choperekedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino chayamba kugwira ntchito nthawi imene apereka lamuloli. Bungwe la Dodma lati lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 7 billion kwacha pa ntchito yobweretsa Malawi kuchokera ku South Africa. Komishonala wa bungweli Wilson Moleni wati boma lapereka ndalama zokwana 5 billion kwacha pomwe ndalama zina zokwana 2 billion kwacha zachokera kwa anthu amagulu achifundo. Amoleni akuyankhula ndi mtolankhani wathu Brenda Kayo. Treasury yatipasa ndalama zokwana 5 billion komanso ma well wishers osiyana ena akhala kupanga haya mabasi mwina mwaona ma social media ma well wishers tikaphatikiza zonse zimene atithandiza mwina pafupifupi 2 billion ndekuti panopo mwina tingathoma kamba kuti itafika pafupifupi 7 billion imene yagwiritsidwa ntchito. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma Asosteni Gwengwe wati ndondomeko ya Extended Credit Facility ndi bungwe la IMF ndi yofunikirabe pa chuma cha dziko lino. Agwengwe ati pamene boma likukonza chuma cha dziko lino, ndondomeko ya ECF ingathandizire kufulumizitsa makamaka ntchito yobwezeretsa chuma mchimake. IMF inayamba zokambirana ndi dziko la Malawi pofuna kubwezeretsa ndondomeko ya ECF imene inathera panjira mbuyomu. Maprogramu amene takhala nawo ndi IMF mwina fola akukwana kuchoka 2010 kumafika na pano. Andi onsewo tungozungulira pamodzimodzi. In fact imene tayamba no panoyi ndiye kuti tabwerera no kuzimene tinkapanga 2023 and ngati dziko siri kupita chitsogolo ndipo ndifunso limene Malawi wina aliyense amene aone kuti kodi ifeyo anzathu ngati ku Zambia, azathu ngati ku Kenya, azathu ngati ku Ghana amene amachita izi mu 2021, 2022, 2023 limodzi ndi Malawi. Iwo aja zawo zonse zinapezeka kuti panopa zayera za COVID anasiya kulankhula, economy yawo inabwerera kuposa mmene inalili tisanalowe ku COVID. Aphungu azipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo ati ali ndi chidwi chofunsa boma mafunso pa zakuchedwa kopereka ndalama za Constituency Development Fund CDF mwazina pamene akuyamba zokambirana zawo lachiwiri. Nyumba ya malamulo ikumana kwa mwezi kuyambira lachiwiri mpaka na pa 31 July komwe boma likuyembekezera kubweretsa mabilu osiyanasiyana. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumbayi a Simplex Chichola Banda ati boma likuyenera kuyankhaponso pa zomwe likuchita pofuna kukonzekera makamaka nyengo ya El Nino yomwe ikupereka chiopsezo pa ntchito za ulimi. Jimmy Chazama akufotokoza. Poyankhula la Mulungu, mtsogoleri wa zipani zotsutsa nyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda wati otsutsa kufuna kukambirana nkhani zomwe zikukhudza anthu mdziko muno. Iwo ati nkhanizi ndi monga kuchedwa kokupereka ndalama za chitukuko za CDF zomwe zimayembekezereka kuyamba pa 1 July.
Abanda ati otsutsa kufunanso boma kuti lifotokoze momwe chuma chilili panopa ponena kuti chomwe chikudziwika ndi choti zinthu zikukwera mitengo. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala ati chipani chawo chikuyembekezeka kuti unduna wa zachuma uyike ndondomeko zabwino zachuma kuti uchepetse mavuto omwe Amalawi akumana nawo. Mtsogoleri ku nyumba ya malamulo a Jack Muhango ati msonkhanowo udzalunjika kwambiri pokwangula ntchito za aphungu m'nyumba ya malamulo. Boma lililonse mdziko muno likuyembekezeka kulandira ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha pansi pa ndondomeko ya CDF kuonjezera pa 200 miliyoni kwacha yomwe imaperekedwa m'mbuyomo. Mpingo wa Evangelical Lutheran Church Malawi watsimikiza kudzipereka kwake pofuna kuthandizana ndi boma pa ntchito yokweza maphunziro. Mkulu wa mpingowu a Bishop Joseph Vumbwe wayankhula izi pamwambo woyika mwala wa maziko pa sukulu ya primary ya Mkuyu m'boma la Dowa. Munkhani za masewero, bungwe la aphunzitsi amasewero a mpira wa miyendo mdziko muno la National Football Coaches Association lati lalandira aphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ngati membala wake. Bungweli lalandira a Wedson Nyirenda ngati membala wake pamwambo umene wachitika lolemba mu mzinda wa Blantyre. Peter Forte walemba ripoti ili limene wawerenga ndi Sambanda Junior. Polankhula pamwambo olandira mphunzitsiyu, mkulu wa bungweli awo Brian Nankuni ati ndi chikhalidwe chawo kulandira mphunzitsi aliyense wa dziko lina akafika mdziko muno. Anankuni atinso bungwe lawo liphunzira zambiri kuchokera kwa Nyirenda kamba kuti ndi mkhalakale pa ntchitoyi. Tsiku lathu lalikulu kwambiri pamene talandira kochi Mr. Wedson Nyirenda amene abwera kuzakocha ku Bullets. Kumano kwambiri ifeyo ngati bungwe limene timayang'anira makochi tinachiona kuti kukabwera mulendo mziko mumayenera mumulandire mwapaderadera chifukwa mpirawo ndiofunikira kuti tizigwira limodzi ntchito. Ndiye tachiona chabwino kuti tialandira Nyirenda kuti akamagwira ntchito aziwe kuti kuli bungwe limene limayang'anira makochi. Kupindula ndi nkosayamba mukayang'ana maphunziro a Nyirenda ndi akatundu ndi ali ndi maphunziro timati pro license, maphunziro pamwamba kwambiri masewero ampira ophunzitsa makochi. Ndiye ifeyo ngati tipindula nawo chifukwa tikhala nawo tizicheza nawo atithandizire ziwiri zitatu kuti makochi athu kuti azafikire pamenepo akuyenera atani komanso zambiri zimene experience yawo itithandizira. Ndiye ifeyo chimene taona kuti amene wati alandire motero. Nyirenda wati ndi wosangalala polandiridwa kudzera mwambo wapadera. Mphunzitsiyu wayamba kuphunzitsa timu ya Bullets mwezi watha. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Amalawi apereka maganizo osiyanasiyana pamene dziko lino lakwanitsa 62 zaka 62 makamaka za ufulu wodzilamulira. Bungwe la Dodma lati lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 7 billion kwacha pa ntchito yobwezeretsa Amalawi kuchokera ku South Africa. Munkhani za masewero, National Football Coaches Association yalandira mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets a Wedson Nyirenda ngati membala wake. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times360 Malawi, komanso polembetsa ntchito 1895 poimba star 1895#. Munali ndine Mbumba Nkhoma. Madzulo abwino. Ndine Sambanda Junior ndi mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mmawa. Mawa tiyembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali ndi chifunga komanso mvula yowaza m'madera ochepa. Tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina ndi ya mitambo yapatali yofunda ndi mvula yowaza m'madera ochepa mawa masana. Chenjezo, mphepo yamwera ya liwiro la 55 km/h izipitirira kuwomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina. Choncho onse ogwiritsa ntchito nyanjazi awapemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Tsono tiye tione mmene kutenthere komanso kuzizirira. Tiyambe ndi kwa Ngabu. Kwa Ngabu 20 degrees Celsius kufikira 30 degrees Celsius, pamene ku Blantyre 13 degrees Celsius kufikira 23 degrees Celsius, ku Lilongwe
12 degrees Celsius kufikira 24 degrees Celsius, kumangochi 19 degrees Celsius kufikira 28 degrees Celsius, kumzuzu 10 degrees Celsius kufikira 22 degrees Celsius. Mphepo ikuomba kuchokera kumwera chakumvuma. Tione lachitatu nyengo ya mphepo ndi ya mitambo yapatali. Sono tiye ndikupatsireni mmene dzuwa litulukire komanso kulowa. Tiyambe ndi kumzuzu. Kumzuzu dzuwa lizatuka 4 minutes past 6 ndi kulowa 27 minutes to 6. Pamene kulilongwe dzuwa lizatuka 9 minutes past 6 ndi kulowa 29 minutes past 5. Timalize ndi ku Blantyre dzuwa lizatuka 8 minutes past 6 ndi kulowa 21 minutes past 5. Za nyengo zomwezi munayindine Sam Banda Junior, usiku opambana.